Уӕ бон хорз! Рогдӕр чи у абон? Ӕз. Исчи уӕ цух кӕны? Но. Хорз. Хӕдзармӕ уыдис Мачъилон Алыксан чи ацахуыр кодта? Хорз. Сывӕллӕттӕ не скъола кӕй номыл арӕзт у, чи йӕ зоны? Не скъола у Икъаты Владимиры номыл. Спорт. Уарзон фыссӕг нын у, нӕ? Йе мдзӕвгӕтӕ йын ахуыр кӕнут? Уӕдӕ мын чи радзурдзӕни иу чысыл ӕмдзӕвгӕ? Радзур. Икъаты Владимир, Ирӕй-Ирмӕ. Ирӕй-Ирмӕ фӕндаг ацыд, мӕ дыууӕ фырты ныттыхст. Зӕрдӕ зары, зӕрдӕ зӕрдӕ, амонд-амонд нӕм ӕрцыд. Ракасти нӕ сӕрмӕ иу хур, иу нӕ абон, иу нӕ сом. Иу уыд иу кӕддӕр нӕ бындур, иу уыдзӕни, куыд ӕндон. О, нӕ зарӕг, хӕхты зарӕг, риуы нал цӕуы, тӕхы. Ралӕууыд нӕ цины уалдзӕг, рагон аланты зӕххыл. Бӕдӕйнаг сбад. Нӕ урок амонӕн чысыл ӕскъуыддзаг дӕр вӕййы аив кӕсынмӕ дӕр. Чи нын бакӕсдзӕни? Бакӕс-ма, ба. Раджы ма раджы, иттӕг раджы, цардис мӕгуыр ӕмӕ лӕппу, паддзах. Йӕ ном хуындис Мачъидон Алыксан, ӕмӕ йын уыдис ӕрра нӕлбойраг. Байраг байрӕзти ӕмӕ йӕ саргъ ӕрӕвӕрын афон ӕрцыдис. Рӕзгӕ тынг егъау скодта, стӕгджын ӕмӕ уонгджын иттӕг уыдис. Йӕ бӕрзӕй домбайы бӕрзӕйы бӕрц фӕцыдис, ӕмӕ йӕм иннӕ урсытӕй ничи уӕндыди. Йӕ риуы гуырдӕй-иу кӕй фӕцӕф кодта, уый-иу афӕлдӕхта, ӕмӕ дзы ӕмризӕджы рызтис. Лӕппулӕгӕй хорз бӕхыл бадджытӕй йе мгӕрон ничи уӕндыди. Кӕмӕн-иу йӕ цонг ахордта, кӕмӕн-иу йӕ хъус атыдта, афтӕмӕй йӕ уӕлӕ бадын никӕй уагъта. Раджы ма раджы, иттӕг раджы, цардис мӕгуыр ӕмӕ лӕппу паддзах, йӕ ном хуындис Маджидон Алыксандр, ӕмӕ йын уыдис ӕрра нӕлбайраг. Байраг байрӕзти, ӕмӕ йӕ саргъ ӕвӕрын афон ӕрцыдис. Рӕзгӕ тынг егъау скодта, стӕгджын ӕмӕ уонгджын, иттӕг уыдис. Йӕ бӕрзӕй домбайы бӕрзӕй бӕрц фӕцыдис, ӕмӕ йӕм иннӕ уӕрстӕй ничи уӕндыд. Йӕ риугуыдырӕй-иу кӕй фӕцӕф кодта, уый-иу афӕлдӕхта, ӕмӕ дзы ӕмризӕджы рызтысты. Лӕппу лӕгӕй хорз бӕхыл бадджытӕй йе мгӕрон ничи уӕндыди. Кӕмӕн-иу йӕ цонг ахордта, кӕмӕн-иу йӕ хъус атыдта, афтӕмӕй йӕ уӕлӕ бадын никӕй уагъта. Хорз. Адарддӕр ма кӕ, абахалӕма. Дарддӕр бакӕс Владик. Уӕдӕ бӕхлӕджы взагӕй сдзырдта: Ды мӕнӕн барӕгӕн сбӕззыдтӕ, ӕмӕ ӕз та дӕуӕн бӕхӕн сбӕздзынӕн. Ма тӕрс. Мӕн ӕныр ӕртӕ бонмӕ ауадз, ӕмӕ уӕгъд скъӕрӕны фӕхизон. Уый фӕстӕ дӕ мӕ сӕр куы бахъӕуа, уӕд дӕ арф арт ӕмӕ ӕхцонӕй зынг ацӕгъд. Ӕмӕ мыл ныхы сыгъды тӕф куы сӕмбӕла, уӕд ӕз дӕ разы февзӕрдзынӕн. Кӕмдӕриддӕр уон, уырдӕм ӕз базондзынӕн зныхы сыгъды смаг. Бӕх ацыди хизынмӕ. Паддзах та йӕ хӕдзармӕ улӕфынмӕ. Хорз. Ахизӕм адӕммӕ урокмӕ. Чи мын ӕй радзурдзӕн хи ныхӕстӕй? Байхъусӕм адӕ Гураммӕ. Раджы ма раджы цардис иу паддзах, йӕ ном хуынди Мачъидон Алыксан. Уымӕн уыдис иу ӕрра байраг. Уый куы байрӕзти, уӕд йӕхимӕ никӕй уагъта ввахс. Йӕ уӕрх уыди гуыдырау, кӕй-иу дзы фӕцӕф кодта, уый-иу барызти ӕмӕ нал сыстади. Ӕмӕ никӕй уагъта йӕхимӕ. Уӕд Мачъидон Алыксан сфӕнд кодта йӕхи йӕхимӕ баввахс кӕнын ӕмӕ йыл багӕпп кӕнын. Хъазгӕ-худгӕ йӕм бацыд ӕмӕ йыл сгӕпп кодта. Бӕх йӕхи уӕлӕмӕ фехста, Мачъидон Алыксан хъӕбӕр ныххӕцыди ӕмӕ нӕ рахаудта. Дыккаг хатт та йӕхи фехста, уӕддӕр хъӕбӕр ныххӕцыд ӕмӕ та нӕ рахаудта. Ӕртыккаг хатт дӕр фидар фӕхӕцыд ӕмӕ нӕ рахаудта. Уӕд бӕх лӕджы взагӕй йӕм сдзырдта: Ды мӕнӕн барӕгӕн ысбӕздзынӕ, ӕз та дӕм бӕхӕн ысбӕздзынӕн. Ма тӕрс. Мӕн ауадз хизынмӕ ӕртӕ бонмӕ, ӕмӕ дӕ мӕ сӕр куы бахъӕуа, уӕд-иу зынгыл ехс ацӕгъд ӕмӕ йын йӕ тӕф ӕз базондзынӕн. Бакондзынӕн ӕмӕ иу ӕрбацӕудзӕн кӕмдӕриддӕр уым ӕддӕр. Бӕхы ауагъта Алыксан хизынмӕ, йӕхӕдӕг та ацыд улӕфынмӕ. Уӕд ӕм иу бон ӕрбацыди паддзахы хистӕр ӕмӕ йын дзуры: Ды дам мӕнӕн хъуамӕ фидай хъалон 10 теуайы уаргъ сыгъзӕрин. Ӕмӕ Алыксандр сразы и. Стӕй ехс атыгъта, ныццавта зынгыл ӕмӕ йӕ бӕх йӕ разы фестад. Радзырдта йын алцыдӕр, цы йын загъта паддзах. Ӕмӕ йын бӕх дзуры: Ӕз, дам, дын иу цыдӕр зӕгъдзӕн. Ды, дам-иу ӕрмӕст дӕхи фаттӕй хиз, ӕндӕр, дам, ницы. Ӕмӕ ацыдысты уыдон ӕмӕ стымбыл кодтой ӕртӕ урсбоцъо зӕронд лӕгы ӕмӕ сын радтой ӕртӕ хъилы, сӕ уӕлӕ уыд урс кӕлмӕрзӕнтӕ, афтӕмӕй. Ацыдысты паддзахмӕ ӕмӕ паддзахы куы федтой, уӕд ын загътой: Махӕн, дам, нӕ бон нӕу уыйас хъалон фидын. Мах, дам, удӕгасӕй нӕхи куы уӕй кӕнӕм, уӕддӕр, дам, уыйас никуыд бафиддзыстӕм. Ӕмӕ, дам, дӕ цы фӕнды, уый, дам, мын сараз. Ӕртӕ ӕхсты, дам, ма фӕкӕ, ма, дам, мӕ кӕд амарай, уӕд, дам, мӕ ам баныгӕн. Ме фсӕддон, ме фсӕддонтӕ, дам, дӕу уӕд ӕмӕ, дам, мӕ мултӕ дӕр. Кӕд, дам, мӕ нӕ амарай, уӕд та, дам, мӕнӕн и дыууӕ ӕхсты бар. Хорз, дам, сразы сты. Паддзахмӕ йӕ фсад иуырдыгӕй ӕрдын ӕрбададта иннӕрдыгӕй та фат. Ныхъхъавыд йын йӕ рахиз цӕстмӕ ӕмӕ ӕмӕ куыддӕр фехста, афтӕмӕй Македон Алыксандр гуыбыр кодта, ома йӕ ехс ахаудта, ӕмӕ фат йӕ сӕрты атахти. Тӕхы-тӕхы ӕмӕ хӕхты хсӕн тулдз бӕласы тӕккӕ астӕу ныссауди. Стӕй та нагӕй фаты нӕмыг ӕрбададтой, ӕмӕ та ныхъхъавыди йӕ галиу цӕстмӕ. Нагӕй та фехста ӕмӕ Македон Алексан йӕхи бӕхмӕ рылхъывта, йӕхи ратыхта, ӕмӕ та нӕуӕгӕй атахти нӕмыг ӕмӕ сымбӕлди сау хъӕды астӕу сагы ныхыл. Ӕмӕ амард. Дарддӕр бадӕттой ӕртыккаг нӕмыг. Ӕртыккаг ӕхстӕр та фӕкодта ӕмӕ йӕхи фалӕмӕ айста ӕмӕ йын йӕ фарсыл ицъус сӕмбӕлди, фӕлӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Стӕй йӕм дзуры: Ома, дам, хорз, ӕз, дам, дӕ фехстон, ен та, дам, де хстыты рӕстӕг ӕрцыд. Ӕз, дам, мӕн, дам, нӕ хъӕуы уыцы ӕхстытӕ, фӕлӕ, дам, мӕ ды цы хъалон куырдтай, уый, дам, мын ерын дӕхӕдӕг фид. Ма, дам, дӕ зӕронд лӕгтӕй исчи куы рахъаст кӕна, уӕд, дам, дӕ уыцы дыууӕ ӕхст дӕр фӕкӕндзынӕн. Хорз лӕу, Аслан адарддӕр ма кӕна ба. Паддзах йемӕ сразы и ӕмӕ дарддӕр ацыди Алыксан. Бирӕ бӕстӕтӕ бацахста, бирӕ паддзӕхты басаста. Сӕ бӕстӕтӕ сын йӕхи бакодта ӕмӕ сӕ иууылдӕр ӕмбылдта. Сбонджын и, бирӕ фсадӕн бафтыд. Цъус фӕцыд, бирӕ фӕцыд, чи йын цы зоны, фӕлӕ иу бон фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ раздӕхти. Цыдысты ӕмӕ сӕ разы сымбӕлдысты цӕугӕдоныл. Алыксан хистӕр уыд паддзах ӕмӕ загъта: Ам ӕруромӕм не фсад. Уым ныллӕууыдысты, бацыд донмӕ, анызта дзы. Кӕсы, хъуыдытӕ кӕны, ай цы хуызӕн адджын дон. Дыууӕ ӕфсӕддонмӕ фӕдзырдта ӕмӕ сын загъта: Уӕлӕмӕ цӕут ӕмӕ ссарут йӕ райдиан кӕм и, кӕцӕй цӕуа, цы дон уырдӕм. Арвыста сӕ. Йӕхӕдӕг ӕфсӕдтӕм бацыди ӕмӕ сын ӕфсӕдты хистӕртӕн дзуры: Ам лӕуут, уӕхи знаджы ӕфсадӕй хизут, кӕд уӕм ма хъӕдӕй сырдтӕй дӕр уӕхи хизут. Йӕхӕдӕг йӕ бӕхыл бабадти мӕ йе фсӕддон, йӕ дыууӕ ӕфсӕддоны фӕстӕ ацыд. Бирӕ цыдысты, чи йын цы зоны, фӕлӕ бахӕццӕ сты галуанмӕ. Галуаныл уыди дуар. Дуармӕ, дуары фарсмӕ бадти иу зӕронд лӕг. Не йӕм фат уыд, нӕ йӕм хъама уыд. Бадти йӕхицӕн хъуыдытӕ кодта. Бацыд йӕм паддзах ӕмӕ йын дзуры: Бауадз ма мӕ мидӕмӕ. Уыцы зӕронд лӕг ын загъта: Нӕ, нӕй гӕнӕн, никӕй уадзын мидӕмӕ. Дыккаг хатт дӕр загъта: Зонут ӕй, ӕз чи дӕн, зоныс мӕ, ӕз ам хистӕр дӕн, паддзах дӕн ам. Ацы Рамӕсты, бауадз мӕ мидӕмӕ. Уыцы зӕронд лӕг дӕр ын загъта, Чи фӕнды у, кӕцӕй фӕнды дӕр у, кӕцӕй ӕрбацыдтӕ, уырдӕм аздӕх, нӕй гӕнӕн мидӕмӕ никӕй уадзын. Стӕй йӕм ахӕм каст бакодта уыцы зӕронд лӕгмӕ, Алыксан йӕхи мидӕг базыр-зыр кодта, йӕ зӕрдӕ цыма къултыл фӕхоста, уыйау. Сбацыди йӕ бӕхмӕ, Мӕ зӕронд лӕг фӕстийӕ хъӕр кӕны. Иу фарста ма дам мӕм и. Адӕймаджы цӕстыстӕг, дам, цӕмӕй бафсаддзынӕ. Мӕн иу цӕстыстӕг авӕрдта йӕ къухы. Уый Алыксандрӕн йӕ дзиппийӕ ныввӕрдта ӕмӕ аздӕхти, йӕ бӕхыл сбадт мӕ аздӕхти. Аздӕхти фӕстӕмӕ мӕ Тӕразы. Тӕразыл ӕрӕвӕрдта, фат систа ӕмӕ уый дӕр иннӕрдыгӕй ӕрӕвӕрдта. Кӕсы ӕмӕ сӕ бынатӕй не змӕлынц. Йе фсӕддон фаттӕ дӕр ӕртымбыл кодта, уыдон дӕр ӕрӕвӕрдта. Нӕ, уӕддӕр йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлд. Хъама дӕр систа, уый дӕр ӕрӕвӕрдта. Нӕ, нӕ фестад, нӕ фезмӕлыд йӕ бынатӕй. Стӕй зӕронд лӕг рацӕйцыд фӕндагыл. Скуыдта пысулты мидӕг бӕгъӕввадӕй урсбодзы лӕг. Паддзахӕн фӕдзырдта, ӕрбацу ма дам ардӕм, зӕронд лӕг. Бацыд йӕм ӕввахс хӕстӕгмӕ, фӕрсы, цы дам дӕ хъӕуы. Ацы хабар ма дам мын бамбарын кӕнӕм, дам, цы хабар и. Цӕмӕ, дам, змӕлы йӕ бынатӕй. Уыцы зӕронд лӕг ахъуыдытӕ кодта, ркасти ӕмӕ фаттӕ систа, стӕй фаттӕ кӕм уыдысты, уый систа ӕмӕ сыджыт систа ӕмӕ сӕ йӕ бынаты нӕ ӕрӕвӕрдта. Уӕд цӕстыстӕг уӕлӕмӕ стахти ӕмӕ уӕд зӕронд лӕг загъта: Адӕймаджы цӕстом зӕххыл удгас куы вӕййы, уӕд дӕм ницӕмӕй ӕфсӕды. Фӕлӕ дӕм куы амӕлы, уӕд дӕм сыджытӕй бафсӕдын байдайы. Уый Алыксан куы бамбӕрста, уӕд йӕ хӕстон митӕ ныууагъта ӕмӕ йӕ ацыд йӕ хӕдзармӕ. Ӕмӕ дарддӕр йӕ цард акодта, цалынмӕ нӕ мард, уӕдмӕ. Хорз, сбад. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Дудайты Элинӕйы урок. Уым уыди тынг ӕнцон ӕмӕ дзӕбӕх. Мӕн ноджы ма фӕнды, цӕмӕй нын ноджы бирӕ хӕттыты дӕр ауадза. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр уроктӕ ауадзон ӕмӕ куы сыстыр уон, уӕд ахуыргӕнӕг суон. Кӕд нӕм цыппӕртӕ ӕмбӕлди, уӕддӕр нын фӕндзтӕ нывӕрдта. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд абоны урок. Мӕнӕн Элинӕйы урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ноджы ма мӕ фӕндид, цӕмӕй мын ауадза уроктӕ. Ӕмӕ кӕмдӕрты-иу дзы фӕрӕдыдыстӕм, фӕлӕ афтӕ нӕм арӕх куы цӕуиккат, уӕд махӕн дӕр уже нал тыхстыстӕм. Мӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй уроктӕ уадзон ӕмӕ ахуыргӕнӕг суон. Адӕмон фарстатӕ дзуапп сывӕллӕттӕ. Чи уыд Мачъидон Алыксан? Сергей. Мачъидон Алыксан уыди паддзах Александр Македонский. Хорз, сбад. Цы лӕгдзинад равдыста? Мачъидон Алекса равдыста, бӕх уыдис, бӕхыл бадын ничи уӕндыдис. Мӕ Мачъидон Алексан сгӕпп кодта бӕхмӕ ӕмӕ йӕхи анхъывта ӕмӕ бӕх ӕртӕ тъӕппы уӕлӕмӕ скодта уӕларвмӕ. Ӕмӕ уый идоныл ныххӕцыдис. Хорз, сбад. Цы хӕстон хиндзинад бацамыдта бӕх йӕхицӕн? Фӕдтай дам-иу дӕхи хиз. Сбад. Цы фӕдзӕхсы Алыксан хурыскӕсӕн паддзахӕн? Ӕз дам дӕм бӕхыл бадгӕ ӕрбацӕудзӕн ӕмӕ дам мӕ ды ӕртӕ ӕхсты фӕкӕн, ӕмӕ дам кӕд амӕлон, уӕд дам мӕ ацырон боныгӕн, кӕд дам нӕ амӕлон, уӕд дам мӕнӕн дӕр и ӕртӕ дыууӕ ӕхсты бар. Сбад. Цавӕр рӕдыд фӕндагыл адзӕгъӕл Алыксан? Тастӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ йӕхи скодта. Хорз, сбад. Цавӕр зонд райста Алыксан цӕстыстӕджы хабарӕй? Адӕймаг удгас куы вӕййы, уӕд йӕ цӕст ницӕмӕй бафсӕдын вӕййы, фӕлӕ куы амӕлын вӕййы, уӕд сыджытӕй бафсӕды. Сбад. Хорз сывӕллӕттӕ, нӕ ног ӕрмӕг уыдзӕнис Уастырджи уазӕгуаты. Икъӕвдабон Уастырджи сфӕндыд ӕй бабӕрӕг кӕнын хъӕздыг ӕмӕ мӕгуыр лӕгӕй йӕ чи хуыздӕр суазӕгуат кӕндзӕни. Йӕ урс бӕхыл сбадти иу къӕвдабон ӕмӕ араст и. Баурӕдта иу хъӕздыг лӕджы хӕдзары раз ӕмӕ мидӕмӕ бахъӕр кодта. Хӕдзарон тауазӕгдон нӕ исут мидӕмӕ, ам ӕм ничи ракасти. Йӕ бӕхӕй ӕрхызти ӕмӕ бахъӕр кодта. Ракӕсут уӕ дам, цӕй, ӕмӕ дам уазӕг байсут. Дуар бакодтой ӕмӕ йӕм иу ӕнкъард бӕгънӕг лӕг ракасти, лопъосӕр лӕг ракасти ӕмӕ йын загъта, чи дам дӕ, цы дам дӕ хъӕуы. Ӕмӕ йын Уастырджи загъта, уазӕг дам байсут мидӕмӕ. Ӕмӕ йын загъта хъӕздыг лӕг, ӕз дӕ уазӕг байсдзӕн, фӕлӕ дам ам дӕ бӕхӕн бынат нӕй. Ӕмӕ Уастырджи дӕр загъта, кӕд дам дӕм мӕ бӕхӕн бынат нӕй, уӕд дам ӕз дӕр ам ницы аразын. Йӕ бӕхыл сбадти ӕмӕ дарддӕр ацыди. Иу мӕгуыр лӕджы хӕдзары раз йӕ бӕх ӕрурӕдта ӕмӕ рахызти ӕмӕ бахъӕр кодта, Хӕдзарон тауызӕг, дам, исут мидӕмӕ. Ӕмӕ мӕгуыр лӕг дуар фегом кодта ӕмӕ ралыгъдидтӕмӕ ӕмӕ куы федта, уӕд загъта, О, мӕнӕ Хуыцауы уазӕг, мидӕмӕ, дам, рацу. Балыгъди ӕмӕ йын йӕ бӕх ӕрбаста. Мидӕмӕ бакодта, бацыди ӕмӕ йӕ фынгыл ӕрбадын кодта. Фынгыл ын рывӕрдта нартхорӕй кӕрдзын, цӕхх ӕмӕ дон. Ӕрбадын ӕй кодта ӕмӕ хӕрын райдыдтой. Уӕд Уастырджи дӕр йӕ хъама систа ӕмӕ йӕ фарсмӕ фынгыл рывӕрдта. Ӕмӕ уый куы федта мӕгуыр лӕг, уӕд ӕй уый дӕр систа ӕмӕ уый дӕр ӕй йӕ фарсмӕ рывӕрдта. Хӕрд куы фесты, уӕд ӕй Уастырджи бафарста: Ды, дам, дӕ хъама цӕмӕ систай фынгмӕ? Ӕмӕ стӕй мӕгуыр лӕг дӕр загъта: Ӕз уый, дам, ӕз дӕ хъуамӕ бафарстон, ды, дам, ӕй цӕмӕ систай? Ӕмӕ Уастырджи загъта: Ӕз дам ӕй уый тыххӕй систон, ды, дам, дӕ хӕдзары цы ис, уымӕй дарддӕр ма, дам, исты агурын куы райдыдтаис, уӕд, дам, дын дӕ сӕр атӕхын кодтай. Ӕмӕ нӕм йӕ бафарста мӕгуыр лӕджы, ма, дам, ӕй ды та цӕмӕ систай? Ӕмӕ йын мӕгуыр лӕг загъта: Ӕз та, дам, ӕй систон уый тыххӕй, ды, дам, мын мӕ хӕдзары исты агурын куы райдыдтаис, фынгыл цы и, уымӕй дарддӕр, уӕд, дам, дын ӕз дӕр дӕ сӕр атӕхын кодтай, ӕмӕ, дам, дын ӕй зӕххыл рывӕрдтай. Уастырджийӕн йӕ зӕрдӕ барухси, сыстади ӕмӕ мӕгуыр лӕгӕн загъта: Уӕ хӕдзары, дам, ацы бонӕй фӕстӕмӕ уыдзӕнис хуыздӕр, цы сыгъзӕринтӕ ис ӕмӕ, дам, ам цыдӕриддӕр ис, уыдон, дам, фӕкъаддӕр ӕмӕ, дам, дӕн та дӕ хӕзна ӕмӕ дӕ цард фондз хатты фӕхуыздӕр ӕмӕ фӕфылдӕр уӕд. Хӕдзарӕй рахызти ӕмӕ ма фӕстагмӕ загъта: Ӕз, дам, цы загътон, уый, дам, уал ӕрцӕудзӕнис, ӕз, дам, Уастырджи дӕн. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ цӕгдӕр Уастырджи куыд загъта, мӕгуыр лӕгӕн ӕмӕ хъӕздыг лӕгыл афтӕ ӕрцыди цӕгӕй дӕр. Ӕмӕ Уастырджи ныхас ӕрцыди. Бамбӕрста та ногырмӕг сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ма мын фарстытӕн сдзуапп кӕнут. Цавӕр фӕнд фӕзынд Уастырджимӕ? Иуаргӕбон сфӕнд кодта йӕ адӕммӕ бацӕуын бонджынмӕ ӕмӕ мӕгуырмӕ ӕмӕ фенын, чи йын хуыздӕр бахӕрын кӕндзӕн къӕбӕр. Хъӕздыг лӕг ӕмӕ мӕгуыр лӕгӕй цы хицӕн и сывӕллӕттӕ, чи мын сдзуапп кӕндзӕн? Хъӕздыг лӕг нӕн радта хӕринагмӕ Мӕгуыр лӕг та йемӕ къӕбӕрӕй адих кодта. Урс. Фынгыл бадгӕ Уастырджи цӕмӕн сласта йӕ хӕцӕнгарз? Мӕ хӕдзар фынгыл дам цы ис, уыдонӕй дарддӕр ма дам мӕ хӕдзары исты куы фенай агургӕ, уӕд куы фенон агургӕ, уӕд дам дын дӕ сӕр атӕхын кӕндзӕн ӕмӕ дам дын ӕй зӕххыл ӕрывӕрдзӕн. Уастырджи сласта, цӕмӕй Мӕгуыр лӕг исты куы рывӕра фынгӕй, цӕми дарддӕр, уымӕй дарддӕр ма цы рывӕра фынгыл, уӕд дам дын дӕ сӕр атӕхын кӕндзӕн. Цы загъта Уастырджи мӕгуыр лӕгӕн, йӕ хӕдзарӕй куы цыди, уӕд? Дӕ хӕдзары цӕйттӕй сыгъзӕрин тӕвдон дам дын фылдӕр къаддӕр уыдысты. Бамбӕрстат уӕ ногырмӕг сывӕллӕттӕ? Фарстытӕ уӕ искӕмӕ ис? Хорз. Хорз урок ауагъта, фӕлӕ ма хъуыди мӕхӕдӕг дӕр бирӕ ран фӕрӕдыдтӕн, фӕлӕ иннӕ хатт ма хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзыстӕм нӕхи. Хуыздӕр уыдзыстӕм алцӕмӕй дӕр, алы ран дӕр. Элинӕйы уроктӕн хорз уыди сабырдӕр. Фӕлӕ кӕстӕриддӕр дзы нӕ уыди. Чидӕр-иу рох фӕци. Ноджы ма мӕ фӕнды, цӕмӕй иу хатт ма ноджы ауаза, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Тынг хорз ахуыргӕнӕг рауайди. Уӕдӕ сисут уӕ литературон тетрӕдтӕ. Валиев Асланӕн фондз, Лолоты Сергейӕн фондз, Лолоты Гурамӕн фондз, Сидамонты Владикӕн фондз. Радӕттут уӕ боныгтӕ. Фезог дын цин нӕу. Хӕссут уӕ боныгтӕ. Хорзӕй баззайут. Фыццаг ма дзы фӕтыхстӕн, кӕмӕ нӕ зыдтон, цы дзурон сывӕллӕттӕн. Ерын урок куы уагътон, ӕддӕр ӕлсӕттын, кӕмдӕрты дзы фӕрӕдыдтӕн, мӕ раст цыдӕртӕ нӕ загътон. Мӕн ма фӕндид ноджы, ноджы бирӕ хатт ӕрауадзын уроктӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг ысмы. Абон мӕ бӕсты урок уагъта ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Дудайты Элинӕ Иналы чызг. Элинӕ тынг хорз ахуыргӕнинаг у. Ӕрвылбон дӕр йӕ уроктӕм вӕййы тынг цӕттӕ, кълас дӕр тынг хорз кълас сты, иуылдӕр тынг хорз ахуыр кӕнынц. Фӕлӕ мӕ цуры бирӕ хуыздӕр ауагъта йӕ урок, тыхстис тыхджын. Йӕ бон не сси зӕгъын, ацы дыууӕ зӕронд ӕрмӕгӕн дӕр ӕмӕ нӕуӕг ӕрмӕгӕн дӕр хъуыдис зӕгъын, кӕй сӕ ис стыр хъомыладон нысаниуӕг методикон ӕгъдауӕй. Ӕмбисӕндтӕ дзы ис бирӕ. Зӕгъӕм, Мачъидон Алыксаны ис цалдӕр ӕмбисонды. Цӕст ницӕмӕ ӕфсӕды. Хъуамӕ загътаид, мӕнӕ сывӕллӕттӕ куы бахӕрут адджын хӕрзад хӕринаг, уӕд бафсӕдут, фӕлӕ ма уӕ уӕддӕр ноджы хъӕуын байдауы, хӕуы-иу цӕсты нысан. Ома цӕст не фсӕды, стӕй ма дзы ис ирон ӕмбисонд, бирӕйӕ бирӕгъдӕр не фсӕды. Ӕмӕ хӕуыдӕттӕ дӕр нӕ загъта, хъуамӕ сӕ загътаид. Кӕсут, Мачъидон Алыксан уыдис мӕгуыр лӕппу, фӕлӕ ӕвиппӕрц бӕстӕтӕ йӕхи куы рбакодта ӕмӕ сӕхимӕ куы рбассывта, уӕд ноджы ницӕмӕй ӕфсӕстис. Стӕй ма Йын загътон, мӕ сын фӕзӕгъын, цӕмӕй ирон урокыл мадӕр гуырдзиаг ӕвзагӕй пайда кӕной, мадӕр уырыссагау. Ӕмӕ абатӕ, ужеи, сеутӕй пайда кодтой. Уый дӕр тыхстис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕуи тыххӕй. Ӕмӕ сын хъуамӕ йӕхӕдӕг загътаид, афтӕ дзурын кӕй не мбӕлы хӕуӕй. Стӕй мӕнӕ Уалыты лӕппу куы дзырдта, уӕд ӕй уый дӕр раст нӕ загъта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ загътаид, уымӕ хӕуыцы зӕронд лӕг цӕсты куырфыстӕг фелвӕста ӕмӕ йӕм уый радта, ме арвыста уымӕ, ацу ӕмӕ тӕразыл рывӕр ӕмӕ йӕ ысбар ӕмӕ йӕ уӕд базондзынӕ. Хъуыстой ахуыргӕнӕгмӕ, хъусгӕ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахуыргӕнӕг дӕр ноджыдӕр ма зӕгъон, цӕттӕ дӕр уыдис, ноджы цӕттӕ дӕр, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕр къласы ахуыргӕнинаг уыдис, ерын уӕлдӕр кълас куы уыдаид, уӕд чи зоны хуыздӕр сарӕхстаид, фӕлӕ тыхстис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ иннӕтӕ дӕр фарстытӕ кӕмӕ лӕвӕрдта сывӕллӕттӕ, йе мкъласонтӕ, уыдон дӕр фӕтыхстысты, ахуыр не сты ӕмӕ арӕхдӕр куы уаид телевидени камерӕйы раз, уӕд сахуыр уаиккой ӕмӕ нал тыхсиккой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дудайты чызг ӕрмӕст ахуыргӕнӕгӕн нӕ, фӕлӕ бирӕ професситӕн сбӕздзенис, уымӕн ӕмӕ тынг хорз ахуыр кӕны. Тынг отличница у, тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл ахуыр кӕны. Мӕнӕ Лолоты Гурам дӕр тынг хорз, ӕви дӕр тынг хорз арӕхстис, ныр нӕ зонын, уый куы уагътаид йӕ бӕсты урок, уый та гӕнӕнимӕ хуыздӕр сарӕхстаид. Бирӕ цыдӕртӕ йыл фӕтыхсти ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ загъта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ еныр дыккаг хатт мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр сарӕхсдзӕнис. Зоны, куыд уадзын хъӕуы урок, тыхсын кӕм хъӕуы, кӕм нӕ хъӕуы, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр уыдзысты дыккаг хатт.